Au déclin de l'ombre, lorsque l'âme de la forêt retient son souffle, la mémoire se fait voix. Masapoe, Masapo, Masapoe, Masapoe, Oyokani. Salut et bienvenue dans ce nouvel épisode de Masapo, le podcast qui vous guide au cœur sacré de l'Afrique ancestrale, bien au-delà du voile du temps, là où chaque mot est un souffle d'esprit et chaque récit un pont entre le murmure des ancêtres et la lueur du feu rituel. Moi, c'est Fabrice Bakebezola et je serai votre guide tout au long de ce merveilleux voyage. Un proverbe swahili né entre le Kenya et la Tanzanie dit « Le feu que tu allumes pour brûler l'autre peut finir par incendier ta propre maison. » L'histoire d'aujourd'hui s'intitule « La femme jalouse » et nous vient de la République démocratique du Congo. Il existe un lieu au cœur de l'Afrique centrale où le lac Kivu repose comme un miroir ancien et où les collines respirent au rythme des saisons. C'est là que vit le peuple Chi, un peuple de champs et de bétail, de mains solides et de regards patients. Et c'est là que vivaient deux femmes, sous le même toit, unies par le même mari, mais séparées par une ombre silencieuse. Elles s'appelaient Mukuzo et Nsimire. Leur mari les avait toutes deux, car chez les Chi, avoir plusieurs épouses est signe de richesse et de prestige. Mais ce qui est partagé n'est pas toujours équitable, et le cœur humain, lui, connaît des sentiers tortueux. Chaque matin, lorsque le soleil glissait derrière les collines, Mukuzo et Nsimire sortaient ensemble. Leurs champs étaient voisins, séparés seulement par un sillon de terre. Elles bêchaient côte à côte, s'observaient sans parler, comme deux oiseaux posés sur la même branche, prêts à se picorer. Le soir, elles brûlaient les mauvaises herbes, répandaient la cendre sur la terre sombre, nivelaient le sol. Et le champ se reposait. Mais leurs pensées, non. Mukuzo regardait Nsimire avec des yeux étroits. Elle avait l'impression que son mari la préférait. Vous savez, un sourire de plus, un regard un peu plus long, et en elle grandissait une plante empoisonnée. La jalousie. Un jour, tandis que Nsimire avait étalé sur une natte ses graines d'élusine, que l'on appelle localement butofu, et qu'elle s'était éloignée pour aller chercher de l'eau au fleuve, Mukuzo resta seule dans la cour. Le feu brûlait, l'eau bouillonnait, les haricots cuisaient, et une idée noire traversa son esprit. Elle prit les graines de sa rivale et les jeta dans l'eau bouillante. Elle les regarda tourner, mourir, s'éteindre. Lorsqu'elle jugea qu'elles étaient assez brûlées pour ne plus jamais germer, elle les étala de nouveau sur la natte, comme si rien ne s'était passé.
La cour était déserte. Personne n'avait rien vu, sauf peut-être un petit garçon qui jouait là, insouciant des affaires des adultes. Lorsqu'un Nsimire revint enfin, elle posa sa calebasse, ramassa ses graines et rentra dans sa hutte sans se douter de rien. Cette nuit-là, la lune observa longtemps les deux huttes. Elle sourit à l'une et fronça les sourcils devant l'autre. Mais elle ne dit rien. À l'aube, Nsimire sortit avec un balai pour nettoyer la cour. Le fils de Mukuzo était déjà là, absorbé par ses jeux. « Hé, petit, que fais-tu là ?»« Je joue avec 2 de tes graines d'élusine. Je veux voir si elles sont encore bonnes. »« Bien sûr qu'elles le sont. Elles sont toutes belles et toutes sèches. » Pourtant, hier soir, ma mère les a mises dans l'eau bouillante. » Les paroles de l'enfant furent comme une rafale de vent. Nsimire comprit tout. Et elle pensa aussitôt à un remède. Quand Mukuzo partit au fleuve, Nsimire échangea les graines. Elle prit les siennes et laissa à sa rivale celle qui avait été bouillie. Quand vint le temps de s'émailler, les 2 femmes plantèrent leurs graines. Puis vinrent les pluies, généreuses comme des mers. Mukuzo espionnait les champs, goûtant déjà à la victoire. Elle imaginait son champ vert et luxuriant, et celui de Nsimire étouffé par les mauvaises herbes. Mais le matin de la vérité fut cruel. Dans le champ d'Nsimire, les élusines poussaient fortes, hautes, vibrantes de vie. Dans celui de Mukuzo, rien que des herbes folles, rien que le vide. La colère lui embrasa la poitrine. Convaincu que faire bouillir les graines les rendait encore plus puissantes, Mukuzo recommença avec le sienne. Mais, une fois encore, elle ne récolta rien. Aveuglée par la rage, elle alla consulter un vieux sorcier renommé dans toute la région. Elle lui offrit une poule blanche, belle et bien grasse. Et lui donna un fétiche en lui disant « La nuit, tu pourras te transformer en buffle et manger le champ de ta rivale. Mais prends garde, si quelqu'un te voit, tu deviendras lion pour toujours et tu ne redeviendras plus jamais femme. » Pendant 3 nuits, tout se passa bien pour elle. Mukuzo, buffle dans l'ombre, ravageait le champ de Nsimire et rentrait à l'aube dans sa hutte. Mais la 4e nuit, elle fut trop avide. Elle resta jusqu'au lever du jour. Un homme alors la vit. Il cria. Le village s'éveilla, les chasseurs se lancèrent à sa poursuite. Mukuzo s'enfuit dans la forêt. À peine avait-elle franchi la limite des arbres que son corps se transforma. Un lion rugit dans la broussaille, un rugissement plein de rage et d'impuissance. Depuis ce jour, elle ne revint jamais. Quand les villageois trouvèrent sa hutte vide, il n'y resta qu'un enfant. Il pleurait. Nsimire alors le prit avec elle. Elle l'éleva avec soin, elle l'aima, et lorsqu'il devint grand,
Elle le considéra toujours comme un fils dans son cœur. Ainsi s'achève cette histoire. Aujourd'hui encore, chez les Chi, on dit « Celui qui laisse grandir en lui la jalousie finit par se dévorer lui-même. » Et les tambours se taisent, le feu s'éteint doucement, mais la voix des contes ne s'endort jamais. Chers amis, merci d'être restés à mes côtés près du feu. Si ce voyage vous a plu, ne le laissez pas se perdre dans le vent. Suivez Massapo, laissez-moi un commentaire, partagez ce récit avec ceux que vous aimez. Et si vous le pouvez, soutenez-moi en cliquant sur l'un des liens dans la bio. Car chaque geste, si minime soit-il, est comme une étincelle qui maintient vivante la voix des ancêtres. Avec vous et grâce à vous, Massapo pourra continuer à offrir ombre, sagesse et espoir. À la prochaine histoire, sous un ciel constellé d'étoiles.